Puilano norok jotono lamsogo ani channel norok tomung na ani graph no na chokjagui tongkhe download khaimano description o link rijak baksa hingke bumung na chokjagui tongphano ko screenshot nawi nakhe print khaike amo clear khe kaya haini bagui norok ani o description o rijak oro hingke original photo mano download khaiui haini bagui norok je ani graph photo no na chokjagui tongkhe download khainani hambai. Malayani Malaima Nuglayani Nuglaima Malayani Malaima Nuglayani Nuglaima Kok biti salaima kenaikhe Puilano norok jotono lamsogo ani channel norok tomung na ani graph no na chokjagui tongkhe download khaimano description o link rijak baksa hingke bumung na chokjagui tongphano ko screenshot nawi nakhe print khaike amo clear khe kaya haini bagui norok ani o description o rijak oro hingke original photo mano download khaiui haini bagui norok je ani graph photo no na chokjagui tongkhe download khainani hambai. Puilano norok jotono lamsogo ani channel norok tomung na ani graph no na chokjagui tongkhe download khaimano description o link rijak baksa hingke bumung na chokjagui tongphano ko screenshot nawi nakhe print khaike amo clear khe kaya haini bagui norok ani o description o rijak oro hingke original photo mano download khaiui haini bagui norok je ani graph photo no na chokjagui tongkhe download khainani hambai.